sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga Kudok konpolan ala ni sinama. Adong do, dakku sih hoda apa lagi memang alapo. Adong do na naturas na. Ujung na manutullo mo ma. Manak gani pajulo holong papudiuhum. Ay na parjuloy lao mengelua. Iba do tinggal boras. May tinggal boras sih perbuwe-buwe kuna tuwe-tuwe na. Naung manutullo mo imana. Ibain hepeng iparak borasani asai boto na netutuen. Iya so iyo nga permisi. So nendok niak kadongan niak ka generasi berikutnya. Aliang guna perjuli mulu merdohu-dohu dona tue-tuena pabor hak beruna. Kona uhum dona perjuli kana maramarangi. Hame hurahum na maramarangi. Daholak ko pabor hak berute. Ay nabuhano. Jadi alani iba tinggal boras, dong iba tinggal boras, perbubuan. Mga manutulo mo buruk siyahain. Ima tinggal boras sebagai pertanda nang muli sereburu. Jadi di hati tubuh yak kapartikian. Boy dorupani saya na biasa na saya gudang do iula na perjuli jolo adong yanakon asay patupaon. Jadi say biasa na jolo adong do yanakon na ibuan mo na nang mebet. Imadalan na nalaho patagdahon. Alay dang torboy paibaton na pahupunay ang konang ibahan ni panurukon. Persiatan ni nasida do itu puta. Persiatan ni nakngani. Jadi adong istilah mo saya di piga-piga tempat idok ko mangupasudir. Mangupasudir matong. Pemahaman doho padohan na marasing pangulahon na sarupa. Jadi diletakkan perdohani persiatan ni hujebu. Asaboy na sida hujebu. Imanaking kopatupon. Jadi saya di patupa akan na tuwa-tuwa rin na parjuli. Doho na tuwa na manguruni. Alay mo lusit edet de mana iyo mayatong paibato pa hopo. Iko doho do na tuwa-tuwa na tuwa-tuwa ni si mang naopong suhut ni poso-poso naking na paibaton. Jadi talitak ko jo hatayatong imanak ng hutay maon hata manuruk-nuruk na ipatupay na manuruk-nuruk buduhitan no diskusi so nahudohi ima pangirihirik mang na pangihutihut siuka harbangan si sakke hujur doho si alabane mang na pangalabohi hudi mahapihan niyon pangirihiriki pangihutiho naking pariban na si sakke hujuri hudiyay ima huwa ka kay botona si uka harbangani hudiya hudo nga sahutana si alabani hudiya ima hunaturasna asalabok rohani na tutuanay ida say ba ibu anak ka na juloy pisang madungani si alabani. Jadi iman ako pahami inang host taringo ni naman ruki ho tema ni inangon alay mula dong do hata naman dokon suhin ya pang naupat dang manuruk be hatani edak nagok doi irhu ni suhin ya pang naupat mula ate may tunga-tunga ni parsorata horas mardongat tebe jalan malaw puso marihita sa na tuwa maawin ng host na mga beli huwelian horas. Oke, terima kasih untuk Kamang Basihas Situmorang ya. Ima di pangatus do di partikian ni Damang. Berikutnya di sini kita lanjut untuk ke pertanyaan yang akan ditanggapi oleh orang tua kita yang
standby masih di atas Samanginang ya. Saya mengucapkan terima kasih untuk seluruh peserta yang menyaksikan dimanapun berada. Oke, berikutnya di sini tadi ada pertanyaan dari peserta kita, Amang Regar Bataksel ya. Saat tabi dia ke Amang Raja, ahado si patuan di akka ada nama nuruko namang. So nakani ngata bapar binoto asia namang basiha imadong mardonga pisang buanonna. Mungkin namang ini juga mau tahu mungkin dek kedo buanon manang horbositi kota do buanon. Nah, itulah yang menjadi pertanyaan. Saya mengucapkan terima kasih untuk Amang Regar Bataksel ya. Jadi ini semakin besar untuk kita pahami selain dari ada pengertian apa yang disuruh dan boannya. Terima kasih untuk peserta. Oke, pertanyaan ini kita berikan kepada Amang Desa Adat Teragi Hotang untuk menanggapi terlebih dahulu. Silakan Amang Boru. Tetapi ya karena tuai karena berpendapat alai pos doroha na manguhal na siya kutat tabi marahita alai dihata nak kaningani dido amat taraja tulang ni besi hobing ima tersingot dinamai turun ninna dohot akan mangabing toho mai tutu holan guar-guar ni persaripeon ni sada-sada keluarga doi alai dia mahatani nama nuruk di hutan ami nakaninga hupat orang tentu sehali berkait tentu suku-sukun ni Amang Regar nakaning didokonay ng ho sama si Bueno tentu sehali di zaman nuaingon na mahita te nadong zaman teknologi jadi molo adok si songonon matpanukum matutu ima todong ni paranakon ito neng rohami ito tubagas muna songo dia mana nagsipatu paon namin neng rohami manuruk tohang muna inna nasida ma tentu sehali patoramon masongo pada daton na adong hutan iba jadi anggo si pato paon ni nasida ala liat nama makatai perlihat do roho main rokon ni Amang harto do Amang di sepetahon isi menakaring nama dokon na tuai dang adong dopi siswi na pang naupat oen namar dongat tudo do boru niba jadi atar songono mana tua itu ni ngomai tu sima tua ni boru niba isok kami non iraunggo kami mar 50 kakak perlihatan warna manang donga sahuta do donga tu jadi patupa mai song si buanon nasida manang di patupa boloholang di hutani parburu jadi di patupa mai alai pariban nama disuruh maka pariban na mangula patupa honi jadi menurut tohang nasida tubagas ni hula-hulana itorjolorodo nasida manobahot tu hula-hulana artina disi ngarohami amung ngarohami to ubarani kami menurut tohang ni hula-hulai nin nama tu parburi jelas disi dong dua kami na ito songo palas rohamuna songo dia pe nasiat dohami di muruk muna ninna nasida jadi di ibuan nasida ma marhite di pagor ni sipangal di pasahap mai tu ima natoras ni burwi jadi yang go tersingot mulu di hutan nami ima sitapuzur kakabangan mulu di hutan nami di nama kata sinamo doi bolu di nama ngalua
Mulo di luar usada boru las Roma nasi dengan bosi tutungon las marhata sinamot di sima mardela nakkanero nai toho mai tutu ada nyuputana par julu mai ima di patupa ina makatai pasat tamu majo sita kujo paningutihut nina nesida dina makatai sinamot do ipator di bon alanggo dina marun nuruk ola sobbari nasida do menurut tohang ni hula-hulana. Jadi dung menurut ngabui be helai ro tu bagas di simatuana manangadiga pe artina diulau pe ngabui masih topotan. Jadi dang pala gudang di sobinereng natapi na zului adong hira sona itolak siap pitui alay dang adong benwek songoni ngaholong be dipakai di zaman noaingon alay bulu tapi uti tu na zulu itu tu sampai adong may turun ala sotuk sinamot idapot to buru-burui ima bawai ima guarna may turun ba tusahali kadino ay ngodang di be cupanga behata na may turun alanunga adong songo delet nuaing pabulo sotuk bani luwe humma iparaja ba boido marhite pangulan ni huria nasida artina dang ikos say pasu-pasu raja nasida di san boido marhite pasu-pasu huria alai dang mardalan edet jadi anggoni na manuruk-nuruk do medisi ima hela boru do talahina marhamarangi laguahon naron na menurut tohang hula-hulana asabui marsaur wakatikinan nang ro iko patupau matutu ima edet menurut tohang manang manuruk-nuruk si buenon bahola nido amang na tue-tue di hutan namion bawa si pangano nido alai bolu tunga dong giot ni roha tetu seheli tutu jeputom maparbue pasahatom maulos todi ngatung mauas iba dior-dior ngatape binoto manang na idia alai ngapuas roa niba ngamulak ngarotu bagas niba menurut tohang niba buru niba do tela niba do todong niba copu parbue pinasaha ma ulos alai dang ulos hela warna koen ulos todi doi igongkom matodina jela tu perawata ni parana ano dinamakatai raja nami martangiang mamu hula-hula nami ang giat martubur tolong martubur akan ulen tangan nasida boy de patupaon nami dinapasang apur raja hula-hula nami tangyok ko kaumami raja nami rodo pihami diari aduan sehatok ma bain sulak-sulak pahopu jadi dak sulak-sulak pahopu bulu nama nuruk-nuruk alai ngasa to ngaulau ni ngai boto hutabe nang ro nasida menurut tohang isi matuana di sina marhamarangi dohot akaburuna dohot namar dongat cahuta ira dia madohono naunggoi buat pisang memang alai pangguarina ba tang nagai pangalabo himay di hatana alai songon esensina nama bareno diri do alai menurut toang hula-hulana tu bagas ni simatuana tarsongoni may nangos mauliate ma mulu orang lubi ba masih juak kita kena tua-tua tarsongoni ma parada tenok pinye huti di hutan namion ala radang dohonon non nazarang bahampir do dohonon besaya donggon au manakau itu muslim setabi dia kanu gamon nasing bedak tu masihan ujunga roma nasida yazari amang boruna mai kocono do patu pa mulo songo pe adat gudangon nakana masan wain gebi mangalua songoni gebe roma nuru Oh,
Oke, mau lihat di tanggapan ni amang boru desa adat Ragi Hotang. Ya, alana tong adong acara ni bapak ta ima bapak Blue Hairs Manalo di Jampi itu ta lema jo partikiatu bapak Blue Hairs Manalo. Silakan bapak. Oke, mau lihat naboro perjulu. Maksudnya ibet wakada amang nari kicang mau lo PGB songon nao perjulu. Perjulu aja karongan ala kedepatan neng adong daun. Sa sitong na muluhui kutisan naking nonang tong masih ada bodo cuman jara sepaham do kita di pangalapation tentang nama nurukon. Holan nakido saotik agak adong berbeda siat tulang arah nama dok. Boy holan na sinurui tang doho na pengantin manang na bersangkutan ninna mangudo penutup holan di sido na songon na agak berbeda mungkin aurora na kurang pangatusion lain molo na ni ulahon molo ta padu ko na to di sido si pangudi doho pengantin dang boy hola suruon na lao manang nasa pihak keluarga lao po pada jauh GBI mangulahu penurukun agwarna pina menurut to artinya kan naroho do pengantin jala biasa molo tapadomu jala sarupa do song nerokon memang boru desa ala mungkin agak berdekatan do kita memang boru ido tutu idia ma udos sada jala dang udos hela gwarra ido mai halo dinati kiro menurut to tari dulu ay nga mga laosi imana dia kadati molo robo ru tari dutongan di bagas to bainom ma songo getini saputa angal la mga pusi ilu ido iban ni pasahat ulo si sede dang nagabe ulos hela dopi ido molo na niat tusar ketepatan molo na nido nemang borna pangani alat tanpa dorong no mungkin 2 meter songo nido na binoto dang na pola gabe anak kingani situ jura onero kon nemang regar nasan sidik puape masuk do jala di songo nido tong nani hatusan arto tulang kita soit polan tulang kita soit kung agak terbalik mungkin polan na dokot tulangnya king molo di parana ulau taruh jual do tulang kino tulang gabe ala jual di parana terbalik kalau di sido gabe ala jual di perboru ulau ino nakin molo na dihutan molo tong masalah mabigi biau nakin nang terbalik do di pemaham ni akadong atta alai molau ba jujur ordo be dabo tiba tani parabina to amme tu tiba modo tung perang akala judo songoni nebui hape manguda hokon nurukon dang pala parsiloho namuli manang pengantin ana iba jelas dakya be binoto songoni orang ordo be di nang tahu tera dakya be ni dari kuma ordo be ibat orang pulang arana berarti bana kurang mapang atusi ni bana seri ordo be tentang tusi anang gona biner ni sono rokon e manong nang duda ko molo hata panu ko non to do pengantin do na menurut para ko ala nang pesongo ni molo perong akka kurang niat tusan so madapot pangatusyon ni diba jadi ala ketepatan au ning adong kegiatan nang jadi itu perjulo mai bajo mangido itu na boru perjulo majo turun molo tu ngarong PK nah orang luwi pakat ni ba posroha masih juga kita semua ni manang kadongan dari toru molo petung adong akka suku-suku na subui harus kok dia dusi hani mungkin akan antar lewat molo be dusi hani dang pas pangadusun nami tu akka suku-suku menai posroha masih juga kita dang na adong dihami na so sengaja mengadusi akka suku-suku menai mungkin akan hidup pangadusun nami posroha sia-sia meta salu na sia rong robek tinggi muse boleh dapat jepaka di topik na lain poras mari kita salu nah songoni majo sana songon hata panit pudi itu rumah zona boru poras mati amang boru amang royal tulang arah Ya. tulang suta soit dohot amang hart pate iji Ya, perjudo baju iya. turun amang dah Oke bapak, oke mulai tema di bapak nama ngale partikiado di pangatus ni bapak sesuai dengan tema tasadareon. Mulai hati bapak, hati-hati di jalan. Ya, berikutnya di sini mari kita berikan waktu dan tempat kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang. Mauliate mak ngabe mahoras dihita saluh nah inarap pita manguhal taringo judul na binapinatu pani nang hos manuruk-nuruk marsi bay paddapo nahita marhitehon iyak kanamasa ilua tabe
Alai tukpe marsibay paddapo na hita satuluk doi tadi paddohani manurut tohang maddapot torrajani hula-hula hinorhon ni naung pajolo holong ianakon pabudiuhum. Udut tu simak paddohani tutu marragam adong paddohani mangopas diri ninna alai hok doi na pajolo holong doi anak koni papudiuhum asotarida paddohani mangopas diri ninna alaenggo pangulahonna dus doi tunama nuruk-nuruk. Udut tu sima nakaning taringo ilaning laning tai marragam paddohani gabetabba pangatusiyod di iba. Lumobi may naitariason niya mang ara gabelau turohad sangot dia tutunungain nagabe na maculikin. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.